Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы стадион «Спартачы» рацарӕзт. Ныртӕккӕ аразынц ныгуылӕн ӕмӕ скӕсӕнварс трибунӕтӕ. Бетон кӕнынц дыккӕгӕм уӕладзыджы конструкцитӕ. Ныгуылӕн трибунӕ та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг секторты бындуры арӕзтад. Кусджытӕ фидар кӕнынц фыццӕгӕм уӕладзыджы конструкцитӕ. Арӕзтадон фӕзыл архайы 110 специалисттӕй фылдӕр. Проектмӕ гӕсгӕ рацарӕзт фӕуыдзӕн иннӕ аз мартъийы. По мере появления фронтов работ мы планируем приступить к устройству внутриплощадочных инженерных коммуникаций, в частности к прокладке сетей канализации. Также будем приступать к кирпичной кладке восточной трибуны при появлении фронтов работ. Ориентировочно через полтора-два месяца мы уже будем вести кладку наружных ограждающих конструкций и перегородок восточной трибуны.